Το μπαρντάν, Κοσπά Φράνσικα. Το μπαρντάν, Κοσπά Μίτσικα. Α, καί τα νας δόμπρο κακούχατε, καί μα θέζα όβετ, α. Α, καί μίσο, ναι. Και όβετε, κούπιλα σαν δύο κιλέτε, λέτε, είναι παπούν πέκλα βρόρου. Ζνάτε κοντμένε ακνή δόμπρα χαργα μέσα να στόλου, όντα μου ειστάρι σάμω φαρκνε σνόσο μη τρεκλόπι τα νιούρ. Ζνάτε καί ναίβιση πακράτη, είμα σβινιαρίου ποτζέλια. Α, πόγ, με μη λόσινη κατστάρι μπράβε, ζαγάζι φκέλ. Ωραίχημα σιώπα να πούριξα. Ιησούς Μαρία. Μλίντσιμα, είσαι γελένομ σαλάτα. Ατσουίτε, να σιλούδι φέστ χρδαίου. Αβάνι πόγμενε. Приповедал ми е еден господ инженер, знаете, кај се два лета Швицар Швицарској, да там јадеју само крумпир и кнедлине. Месо само јем пут на тједен, али зато се шпарају и свега врапца вам имају. Јазус Марија, јем пут на тједен месо. Некај? Мој стари е ишел три дана службено в Немацку, пак си е зел собом две гавриловичке, три киле кајзе флеша, 10 конзерви гулаша, 15 кутија сардина и 20 пари крански, но и пол киле бибера да море там Немачко шефу за биберки. Јај, и се то змазал. Но, још је и подудал ону кожу од шпека. Наши люди морају пуно зјести, госпа Францика. Растегнул нам се бурак од бажула, знате, и од жганци, па сад, кад нам је больше, моремо в њега зривати и целога праста. Је, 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 хрда је наша народна одлика. Врага одлика, госпа Францика, то је други ред. Да видите кај сам ја свега за ново лето морала дома наредити, могел би се ауто в хижу купити. Сами од ојци, пурице, кокоши, сарме, рапце, а ја бог ме ово лето пем са старим некам бан, па си бу мало и затанцала. Јазус Марија, у зону музику кај вам бују космати електричари свирали, буте си су изнутрицу да степли. Ма как буте ви танцали, речимо рокне мрор и ону босу ногу? Па то за наша лета ни, госпа Францика. Бог то ни за наше ноге и наше крменатле. Шути те, бог ти, бог ме си бум затанцала, макар су канализацију себе зузлала. Ја се више не упам там где се плеше. Ја сам јем пут седела с мојом малом на једној модерној тераси, не? И пред меном се поклони један младић, вели, јесте слободни, господјо. А реку, јесам, издигнем се. A on mi odrapi. Tak i treba da ste slobodni, za to su se naši starci borili. Obrne mi pozadinu i prednje. Gospa Francika, ja sam štela u crnu zemlju od crana propati. To je ziher bil nekšni huligan, no? Kaj nosi oko vrata onu bač značku kaj pesme dajlu. To ste pogodili. Visila mu je nekakva kružnica i na njoj je pisalo I love you. I love you. Kaj god. Kad bi mu pisalo ja imam love, onda mi nek se javi. A čujte, a čujte. Jedan put pak, jedan isto takav na mene naletel v mraku. Aha. Tak je bil kosmati. Kaj? Tak je bil grdi da sam se ja prestrašila da me bu vgrizel. Sve si mislim, jel da sad vlovim njega ili da vlovim maglu? Aha. Kad me on upita, staro, gde je tu bolnica? A znate, kad meni neko veli stara, ja toga pobesim. Nekaj? Reko, čuj, reci mi još jedan put stara, pa buš našel bolnicu bez da ti je ja pokažem. Aha. Kad on ni pet, ni šest, ni sedam, nego mene šaka bejim po nosurni. Kaj? Jas, gospa Francika. Kad sam se ja raspalila, ja sam njega zgrabila za vinjeno pa vužgi. Vižgi. Pa vužgi. Ja sam ga tukla po žlezdi bedači tak dugo dok mu oči nisu skočile vam neko huligan jedan. Ti nežder jedan. Ti se buš zmenom tukla. Imam ja u tome prakse. Aha. Znaš ti da se s tim Micika bavi već 20 let otkad joj muž doma pijan dolazi. E, dobro ste ga zritali. Ja. Nego čujte, gospa Micika, kaj još na vek vaš stari tak vest cuga? Ja. Čujem da je jednu noć bil tak pijan da se je popenjal gore na vrh kestenja v parku. Pa sad to ste dobro čuli, gospa Francika, ali ja sam mu i bukvicu očitala, znate kad se doma vrnul. Da. Reko, majmun jedan. Majmunu je trebalo milion let da zide z drveta dol i postane čovek, a tebi čaša rakije da se popneš na drvo i postaneš majmun. Joj, čujte, gospica i moj stari fest cuga. Ma tak cuga, da mu već vinske mušice van zvuhale tiju. To mu je jedina mana, znate, gospica. Inače, mi v braku živimo kaj dva golubčeka. Je, to znam, to znam. Kak dva golubčeka? Jedan dan leti on kroz prozor, a drugi dan vi. Je, a ja sam bog me čula da i pri vama ima harijade. A ne, gospa Francika, naš brak je kovačnica sreće. Aha,
А за това да суседи чуе фуртлупу з вашег стана. Я видим, да би ви мене щели и живцирати, али я се не дам. Райше погледайте себе, как сте се облекли. Кай? Стара женска ми ни оправо облекла, голи сте до врат. Па кай онда? Negda je golotinja bila znak sirotinje, a sad bog ne visoke mode. A poleg toga, čujte, ja si minicu moram privuščiti. Ja. Pogledajte kak imam lepe noge, sekundarne. Aha, i odkad se ovako oblačim, svi me dedi gledaju i hitaju mi liru. A pogotovo šoferi kad prelazim prek zebre. Stojiju, bog me mirno dok ja mi guljim, a oči im očeju skočiti kroz šofer šajbe. Oho, ti pak pogotovo. I s njim si bak malo i pohofiran. Ote, nije. Ote, gde si vi? Morate sa strancima hofirati, ne znate ni beknuti stranački, bešte. Ne, ne, ali sam si narisala saobraćajne znake, pak se lepo sporazumimo. Rećimo, ak mi se neki ne dopadne, a gledi me, ja samo zvadim znak. Parkirajne, zabrajneno. Ak mi se bog me dopadne, pokažem znak. Prestanak ograničenja brzine. Ote, ote, gospa Francika, to da ja velim, da ja delam, onda bi mi se moglo verovati. Ja sam mlada ženska, ja sam pred 8 godina navršila 35 let. Pa kaj ja velim, stara krama? Pa stara krama ste vi, a meni još na vek piše ljubavna pisma i jen kompozitor. Taj kompozitor ziher slaže kompozicije na starom kolodvoru. Hoćete vi ovaj karfiol, tintarnicu, prostača jedna? Ja sam prema vama bliža brodet, pogledajte se kak zgledate. Kaj zaliha, špeka, fuj vas more biti. Čujte vi, ako vam ja ovu mrkvu porinem v nos, gaduro jedna, imate glavu kak da su vam je v tvornici parnih kotlov delali. Ja sam bila mis rakovoga potoka. Ako ste vi bila mis rakovog potoka, ja sam bila mis i šipi. Mene je moj muž hip zval mačkica, ribica, kukica, ptičica, racica i žabica. Je, a sad vas pak zove krava, prasica, stara vaga, kobila jedna. Vidite vi, jajca su po 9 banki komada, ali vam bum ja na glavi napravila airspice. A pogledajte si samo ovu teleću kolenicu, ako s njom maznem po klopocu, ne bu te dva leta takvega da rije pripovedali. Prasica, prasica jedna prasa, je bila bezobrazna, ja sam dama, ja sam milostiva. Oh, kaj... lepa milostiva. Ja sam fuj, a naopak ste si klajdu oblekli. Kaj? A vi imate državne zube. Bolje i državne nego kaj vi, kaj selski plot. A pogrešte oči, jednim gledate u Ljubljanu, a s drugim u Beograd. A vi bi na Labrdi mogli zdignuti kilu kuruze da ju nutra porinete. Ne vidite kaj slavnjača, a fuj vas bilo. A vi kak stok, fuj, na, evoj, jaj, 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 j